No tervitus seekord Nissani sõpradele. Meil on töökojas uus auto, uus projekt, Nissan 370Z. Tegemist on siis Nismo versiooniga ja 3-liitrine V6, 3,7, nagu neil kõigil. Hakkame siis siia paigaldama kompressori kitti peale. Kaspar on jälle, käed on soojas ja tahtmiste tegemist täis. Ja vaatame üle, mis me siis siia paigaldama hakkame. Tellitud on Stilleni kompressori kit. See on siis põhimõtteliselt tehtud Nissan 370 jaoks. Nii-öelda plug and play, nagu armastatakse öelda. Et kõik tükid peaks siis ilusti külge üks ühele sobima. Aga noh, eks kogemus näitab, et tegelikult ei istu need alati nii nagu vaja on ja alati on natukene sellist modifitseerimist ja täiustamist vaja teha. Miks siis kompressor? Selle tõttu, et kompressorit on sellisele autole palju lihtsam paigaldada kui näiteks turbokiti. Turbokitide asjadega tuleb ümber ehitada ka tavaliselt väljalaske kollektorid ja sellised asjad. Kompressori puhul on siis põhimõtteliselt sisselaske pool. Summuti kollektorid, asjad jäävad tal originaalid. Ja tänava autole on tegelikult sellest kompressorist täiesti piisav. Kuna tegemist on automaatkäigukastiga autoga, siis väga nagu hulluks nende numbritega siin minna ei saa. Arvatavasti jääme kuskile 500 hobujõu juurde, aga noh, sellest juba räägime ilja. Näitame natuke neid osasid siin ja Kaspar tahab ka midagi kindlasti lisada. Jah, et see antud toode on siis vesikuuleriga. Eks siis tal on eraldi radikas, kus hakkab jõutusvedelik läbi jooksma. See on ära pakitud ilusti. Jah, siin võib olla. Selle minna pälja. See ei ole õhkjahutusega, vaid see on vesijahutusega kuuler. Siis lisaks läheb õlijahutusradikas. Ja hiljem tuleb meil veel ka käigukasti õlijahutus. See on suuke poole väiksem radikas. Ja noh, siin on siis kõik ülejäänud mudru. Näitame siis kompressorit ka. Sellise kompressoriga on siis, ütleme, hea on see, et see kompressor ärkab suhteliselt alt ja suhteliselt vara. Temaga on tänava autoga väga mugav sõita ja kuna siin automaatkäigukastiga seda väänet väga suureks ajada ei saa, sest automaatkäigukast on tal originaal, siis selline lahendus on üks parimaid ja üks efektiivsemaid selle auto puhul. Lisaks lähevad siis uued piustid ja paagi sisene pump. See oli ka kitiga kaasas kohe. Põhimõtteliselt on jah. Siia kitile juurde on võimalik alati osta igasuguseid lisasid asju. Meie siis paneme selle nii-öelda käigukasti jahutuse on ja veel juurde. Ja ülejäänud vist kõik on kitis olemas. Kui töökäigus midagi puudu jääb, siis saame teada. Jah, täpselt. Aga siis Kaspar hakkab tööle ja vaatame, mis saab. Tõdad ennem puhtaks, kui ei ole veel kindel, et uuesti ei löödist. No natuke, et see rihma pean oleks puhas.
muidu rihmaliin on ka seda täis, siis on natuke paast. Nii, aga tee muu katse. Vähemus, jah? Jaa. Aitab. Teada, et siit tuleb. Pikemaks tuleb? Jaa. Ma üsna siit on ikka. Aga masin käib. Kahjuks ei saanud kohe paarutada või? Pidi seisma jätma. Kahjuks jah. No ma saan aru, et dünaamiline oli vahetus või? Jah. Mootori abiga? Jah. Vanakool. See on vanakool. Nii tehtigi vanasti. Varianti poldi muudu. Aga noh, siis käigukasti õli tuleb ära vahetada, see on selge ja siit seest tuli ikka päris hull plaga. No praegult väike törts ja noh. Jah, jah. Nagu mootor õli. Jah, pluss tänapäeval on palju parem õli olemas nagu ATF6, mis sobib sellel kastile palju paremini. Jah, ma peab lootma. Tavastan niimoodi, et kui õli on nii must ja on palju üle lastud, siis paned uue õli, siis hakkab igast asjad ära lahustuma seest. No loodame, et aga see ei ole nii vana auto, jah. Lihtsalt tal ongi aeg käes õli vajas. Mis plaan on siis? Õli sisse, jah? No, 6 liitrit on õli sees, aga ma tahan nüüd teha dünaamilist, et lasta uue õliga vana õli välja nii-öelda. Jah, jah. Aga mis sa praegu teed? Praegult nüüd... Mõtleda. Üks ots läheb nüüd tagasi õli, õli puhta õli vanni ja teine läheb siis, kui läheb musteli, et laseks no. Mõned... No ma jälgin mängu, ka. Ma jälgin mängu. Ma näitan teile ka, mis poisid teevad. Mis siin ikka muud?